Sesungguhnya Allah mensolawati para da'i, malaikat mensolawati para da'i, seluruh ahli langit mensolawati para da'i, seluruh penghuni bumi bersolawat kepada para da'i. Betapa untungnya orang-orang yang berdakwah. Tong ningali poe ayeuna Pak, dakwah ka ditu teu meunang duit. Dakwah ka ditu teu meunang duit, nu aya ngaluarkeun duit. Tong hitung-hitungan. Ya. Lepaskeun wae sebagaimana Allah juga memberikan nikmat kepada kita, teu hitung-hitungan, Pak. Mana ada hirupan udara yang dihitung ku Allah? Denyutan jantung ku Allah, Pak. Kasih rezeki, kasih kenikmatan memandang anak istrinya, kasih kenikmatan lidah bisa mencicipi rasa makanan. Luar biasa, Allah teu hitungan. Pertanyaannya, kalau Allah memberikan banyak nikmat kepada kita tanpa terhitung jumlahnya, wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha, pertanyaannya muncul, kenapa kamu hitung-hitungan dengan Allah? Kunaon hitung-hitungan jeung Allah? Ya. Jadi belum lagi itu, kita juga memahami ini hidup kita ini semuanya punya Allah. Ya, dari ujung rambut sampai ujung kaki, berikut nyawa nu dikandung di badan orang, itu punya siapa? Punya Allah. Milik siapa? Maka gunakan ini untuk bela agama Allah. Takbir. Allah. Itu para hadirin sekalian, semangat ya. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Para jamaah sadayana nu sami dipihormat, nadahapunten rehna sababaraha kali jadwal pertemuan abdi dikeresakeun ya. Tetiasa hadir kalarasan geng tugas nate ka Gorontalo sareng ka Manado ya. Daerah sekitar dinya dah Minahasa ya. Rutin teras jadwal abdi ka luar Jawa teh dilaksanakeun di Ahad ka 4 ya. Ahad pertama di Jakarta, Ahad kedua di Dieu, Ahad katilu di Garut, Ahad kaopat di Gorontalo. Nah, wengi ieu insyaallah para hadirin dua materi nu bakal kasanggakeun. Tapi dua-duana ge insyaallah sifatna kangge min muqawwimat an-nafsiyah. Kangge nguatkeun mental urang, keimanan urang. Dina ngajalani hirup, termasuk dina menghadapi segala macam tugas sareng ujian kehidupan, plus dina alaksanakeun tugas dakwah, urang mah teu gaduh modal nanaon nu bisa diandelkeun angin modal iman ya. Bekal naon? Iman. Lain ku harta, ada harta mah aya usumna ya. Tapi andalan orang mah iman ke Allah, yakin ke Allah. Nah, ieu orang langsung al yakin syu'batun azimatun min syu'bil iman. Jadi kedudukan yakin itu merupakan cabang tina cabang-cabangna iman anu kacida agungna para hadirin. Teras wasifatun min sifati ahli taqwa wal ihsan. Ari yakin teh termasuk sifatna jalminu taqwa sareng ihsan. Wal yakinu huwa al ilmu at-tamu alladzi laisa fihi adna syakkin al mujib lil amal. Ari yakin teh hadirin sadayana
pengetahuan yang sempurna tentang sesuatu anu dilebetna teh teu aya keraguan walaupun sedikit. Dina hal ieu sesuatunya adalah kita mengimani Allah sebagai Tuhan. Tidak ada Tuhan selain Allah. Mengimani Islam sebagai satu-satunya agama yang benar, yang baik, yang diterima, yang diridhoi oleh Allah. Kita juga meyakini bahwa Rasulullah Muhammad SAW satu-satunya panutan hidup yang mutlak wajib kita ikuti. Ya. Rasul tidak mungkin salah, gitu kan? Terus juga orang oge yakin dina prinsip bahwa tugas dakwah itu langsung ti Allah. Nasnya ada, ayatnya banyak, hadisnya banyak. Karena Allah yang memerintahkan, maka yakin Allah yang memerintahkan, Allah juga yang akan membackup dan menjamin keberhasilan dan kemenangan. Tentunya selama dakwah perjuangan ini didasari ikhlas karena Allah. Kalau niatnya menyimpang, jangan salahkan kalau akhirnya perjuangan itu gagal. Tapi selama perjuangannya ikhlas, kemudian cara-caranya mengikuti tuntunan Rasulullah, pasti kemenangan itu persoalan yang tinggal menunggu waktu, ya. Gitu. Jadi tanpa modal keimanan itu futur gena. Tanpa modal keyakinan, maka kita akan mudah terombang-ambing. Orang bakal gampang dilemahkan, dirontokkan gitu ya. Makanya kudu yakin. Qala Al-Baihaqi, Imam Al-Baihaqi mengatakan al-yaqinu huwa sukunul qalbi indal amali bima sadaqa bihi al-qalbu. Jadi yang disebut yakin itu adalah antengna hati nalika ngalaksanakeun hiji amalan karena diyakini itu amalan yang benar. Gitu. Fal qalbu mutmainnun laisa fihi takhwifun minas syaitan. Yakin itu efekna karena hati bakal jadi tenang, teu aya ketakutan sama sekali atas rasa takut yang selalu dihembuskan oleh setan. Wala yu'assiru fihi takhawufun, segala macam upaya nu menakut-nakutin itu sirna dari hati seorang yang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Fal qalbu sakinun aminun laisa yakhaufu minad dunya qalilan wala katsira. Jalma nu yakin mah hatena teh bakal tenang, bakal aman, teu aya kasieun urusan dunia saeutik atawa loba. Kan itu nu mahal ya. Ulah sampai orang ya nu ayeuna keur diajar berjuang nyontoh Kanjeng Nabi, nyontoh para sahabat, teu yakin. Akhirna ku sabab teu yakin loba kasieun, loba kakeung ya. Teu kaop diuji saeutik lemah, kendor. Naik level ujianna rada kencang, eureunan. Ya, dakwah itu terus berjalan. Takbir. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Masih Imam Al-Baihaqi nyebatkan al-yaqinu huwa at-tasdiqu al-kamil al-jazim alladzi la taradduda fihi bihaitsu la ya'rudu lahu syakkun wala syubhatun wala raibun bihalin minal ahwal. Yakin itu adalah pembenaran yang sempurna, yang mantap, yang di dalamnya tidak ada keraguan, tidak ada subhat, ya, teu aya mang-mang, teu aya was-was gitu. Bihalin minal ahwal, dalam segala situasi. Kemudian diartikan juga al-yakin adalah qabulu ma dhahara minal haqq wa qabulu ma ghaba lil haqq wal wuqufu ala ma qama bihi al haqq. Menerima kebenaran yang nampak,
menerima kebenaran yang tidak nampak tetapi aya nasna, aya dalilna. Wal wuqufu ala maqama bi al-haq, tetap berdiri tegak di atas kebenaran, itulah yakin. Makanya para sahabat upami orang ningal dina hayatus sahabat, biografi para sahabat, para jamaah, tara rangguh dina taat ka Allah, tara rangguh dina taat ka Rasul ya. Dina nyaheurepan ujian ku sebagai konsekuensi ngiring ka Kanjeng Nabi kararuat pisan ya. Nah, itu rahasia kekuatannya adalah yakin. Yakin dengan kebenaran, yakin dengan janji kemenangan di Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah, wa qala Ibnul Qayyim rahimahullah, la yatimmu salahul abdi fid dairaini illa bil yaqini wal afiyah. Imam Al-Jauzi mengatakan tidak akan tercapai kesolehan seorang hamba, tidak akan sempurna nih di dunia dan di akhirat kecuali dengan dua, illa bil yaqini wal afiyah. Satu dengan modal yakin, yang kedua dengan al-afiyah. Al-afiyah itu apa? Sehat jiwa raga ya. Fal yakin yadfa'u anhu uqubatil akhirah. Dengan modal yakin seseorang akan diselamatkan dari siksa akhirat. Amin. Kemudian wal afiyah tadfa'u anhu amradud dunya min qalbihi wa badanihi. Sedangkan dengan al-afiyah akan membentengi seseorang dari penyakit-penyakit dunia, dari hati dan dari badannya. Minta kepada Allah, yakin ya. Terus kia para jamaah. Wal yakin addahu ba'dul ulama al-imana kullah. Sebagian ulama mengatakan yakin itu adalah iman 100%. 100% iman itulah yakin. Sedangkan sebagian salaf mengatakan gini, waqala ba'dus salaf as-sabru nisful iman. Oh iya, wal yakinu al-imanu kulluh. Beda dengan sabar ya. Kalau sabar itu adalah separuh daripada iman. Sabar itu separuh daripada iman. Sedangkan yakin itu adalah al-imanu kulluh. Keseluruhan daripada iman. Itu adalah yakin. Kemudian al-yakin minal iman bimanzilatir ruh minal jasad. Ada iman hubungannya dengan yakin apa? Oh, yakin menempati posisi di dalam iman itu laksana kepala menempati badan. Jadi aya badan, aya iman. Tapi iman itu dibarengan ku yakin sarua jeung awak teu aya ruh. Ada badan enggak ada nyawa. Najan kasep kumaha malah nu daekeun. Najan geulis kumaha malah aya nu daekeun. Gulis pisan tapi teu aya nyawaan. Nah. Ya. Kasep pisan ganteng pisan tapi teu aya nyawaan. Iya, akhwat mana nu daekeun ya. Ada gitu. Insyaallah. Nah, para jamaah sadayana rahimakumullah, maka qala Abu Bakar Al-Wariq rahimahullah, al-yakin malakul qalbi wa bihi kamalul iman wa bil yakin urifallahu ta'ala wa bil aqli uqila anillah. Syekh Abu Bakar Al-Wariq mengatakan yakin itu adalah kerajaan hati. Jalma lamun yakin maka hatena ibarat kerajaan. Tapi lamun jalma anu teu yakin hatena ibarat penjara. Ibarat apa? Penjara. Sedangkan alam dunia itu Pak, ari ukuranna mah sarua ya. Sakieu gedena, sakieu legana. Gitu. Ternyata alam dunia anu sakieu gedena teh dirasakeun ku masing-masing jelema beda. Anu ngarasakeun dunia teh sempit pisan padahal lega. Aya jalma hirup di istana, gedong, sigrong, gedong mewah tapi asa sempit pisan.
Eta sabab hatena siga penjara. Sabalikna upami orang ninggal sirahna para sahabat, kitab Hayatus Sahabat, rumahnya kecil-kecil, tapi masya Allah asa di istana lah lega gitu ya. Itu persoalan apa? Hati, persoalan hati, persoalan keyakinan para jemaah. Al-yakin malakul qalbi wa bihi kamalul iman. Dengan yakin sempurnalah keimanan. Walaqad kana min du'ain Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada satu doa ya, doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatnya gini. Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bainana wa baina ma'asik. Wahai Allah, berikanlah kepada kami rasa takut kepada Engkau yang bisa menghalangi kami dari maksiat. Dihalanginya dengan apa? Khasyatika, rasa takut kepada Engkau. Satu. Mungkin kaitannya jeung pembahasan yakin di kalimat berikutnya. Nu kadua Nabi minta wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka. Wahai Allah, berikan kepada kami ketaatan yang bisa mengantarkan kami ke dalam surgamu. Jadi lain taat anu pada akhirnya teu bisa mengantarkan ke surga. Taat-taat nama jelema teh, tapi teu nepi ka surga. Capek gawe teu gapake. Biasana akibat naon? Ajal maka tingali taat tapi teu nepi ka surga. Sedangkan di akhirat tempat dengan dua, mun teu surga nah neraka. Ieu mah taat tapi nepina kana neraka. Eta penyebabna kemungkinan dua. Hiji karena taatna teu make ilmu, teu sesuai jeung tuntunan, teu sesuai jeung ajaran. Anu kadua kemungkinan besar adalah karena beramalnya teu dibarengan ku lillahi ta'ala. Jadi ikhlas. Ibadah teh syukur mun loba dibarengan ku ikhlas. Ngan mun can bisa loba targetkeun nu penting saeutik tapi bari ikhlas, bari terus diajar nambahan jumlah ibadah teh sing loba. Ya. Ngan lamun can bisa loba maksimalkeun latihan ikhlas sanajan bari jeung sakedik. Tapi ulah betah di nu sakedik ya. Tetep ya bekal urang teh kudu naon? Kudu loba. Kunaon bekal orang kudu loba? Sebab perjalanan orang jauh. Amun tibang mangkat di Bungur ka Cikampek atuh mekal 300.000 ge masih henang hening ya. Tapi lamun mangkat ka Madura 300.000 mah teh moal. Artinya bekal itu besar kecilnya bergantung sareng jarak jauh atau dekat. Perjalanan orang ke akhirat jauh apa dekat? Jauh banget. Dikubur sekian ribu tahun, di mahsyar sekian ribu tahun, nyebrang sirat sekian ribu tahun, nalika hisab sekian ribu tahun, panjang banget Pak. Makanya ibadah teh ulah ngalap cukup ku sakedik. Itu ya, kedah maksimalkeun, kedah seueur. Tapi tong hilap, seueur ge naon? Ari teu yakin mah, ari teu ikhlas mah. Mata kedah dibangun di atas keikhlasan. Nu katilu doa Kanjeng Nabi itu minta wa minal yakini ma tahunu bihi alaina masaibud dunya. Wahai Allah, iya. Nu keur dibahas dina topik. Wahai Allah, berikan kepada hamba yakin yang membuat kami bisa tegar menghadapi masaibud dunia. Ujian-ujian dunia itu menjadi kecil. Jadi Nabi minta, wahai Allah, berikan hamba sifat yakin di dalam hati yang membuat ujian-ujian dunia ini menjadi kecil, menjadi ringan. Teu aya banyak jalma nu teu diuji, teu aya. Sadeh jalmi kedah
diuji. Tong lari tina kenyataan, jangan lari dari ujian, hadapi ujian itu. Nah, salah satu rahasianya bagaimana kuat menghadapi ujian agar yang berat terasa ringan, yang gede terasa kecil. Ternyata bukan ujiannya yang dikecilkan, yakinna nu dikuatkan. Sallallahu alaihi Muhammad. Jadi yakinna anu kudu dikondisikan jamaah. Lari dari ujian di dunia tidak bisa, karena dunia tempat ujian. Hayang ulah aya ujian di surga. Bung capek lain di dunia tempatna. Hayang istirahat lain di dunia tempatna. Paham Pak jamaah? Jadi lamun hayang hirup senang teu kaselangku susah ya. Bahagia teu pernah kaselangku sedih. Sehat terus teu kaselangku sakit. Ya. Beunghar terus teu kaselangku kere, ku fakir, ku miskin, ya. Ngora terus teu nambahan sepuh. Sehat terus teu sakit. Hirup terus teu maot-maot gitu nya. Teu aya perintah salat, teu aya perintah puasa, teu aya perintah halqah, teu aya perintah dakwah. Uncang-uncangan we ngopi we sakaresepna. Surga tempatna. Kehidupan ini enggak lama, artinya akhirat itu dekat. Surga neraka itu adalah pasti. Kudu yakin nah. Lajeng berikutnya Kanjeng Nabi minta Allahumma amti nabi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana. Wahai Allah, berikan kami kenikmatan. Dengan apa? Dengan pendengaran kami, dengan penglihatan kami, dengan kekuatan untuk kami, ya. Ma'ahyaitana, ma'ahyaitana itu ya. Gitu. Nah, jamaah rahimakumullah, terus Nabi minta waj'alhu al-warisa minna. Wahai Allah, jadikan keyakinan itu warisan dari kami. Ke keluarga orangnya minta agar kita bisa mewariskan keyakinan itu kepada keturunan kita. Waris minna. Waj'al sa'rana ala man dhalamana wansurna ala man adana. Di antara permintaannya adalah wahai Allah, berikan kami kemenangan atas orang yang zalim, tolong kami atas orang yang memusuhi kami. Wala taj'al musibatana fi dinina, wahai Allah, jangan kau jadikan musibah mengenai agama kami. Wala taj'alid dunya akbar hammina, wahai Allah, jangan kau jadikan dunia ini perkara besar yang menjadi prioritas hidup. Ya. Jangan jadikan dunia ini orientasi hidup, prioritas hidup, tidak. Orientasi kita adalah akhirat. Wala mablagha ilmina, wahai Allah, jangan kau jadikan jangan kau jadikan dunia sebagai target akhir dari ilmu kami. Jual-jual agama, ya. Ceramah-ceramah, dakwah-dakwah, jual-jual agama. Makanya kamar itu aya hikmah naon gitu. Ketika seorang penceramah ngagoblok-goblok tukang es, ya, itu netizen mengatakan begini, gak usah kamu sombong, karena sebenarnya sama-sama segan jualan. Bedanya kalau dia jualan es teh, kamu segan jualan agama. Netizen tuh pedes. Ya, gak usah kamu merasa sok besar, sok hebat, enggak. Karena sebenarnya sama, kamu tuh lagi dagang gitu. Dia dagang es teh halal dari Allah. Kamu ini lagi dagang agama. Wala tusallit alaina man la yarhamuna, wahai Allah, jangan kau berikan kami pemimpin orang yang tidak menyayangi kami. Ini hadis doa Kanjeng Nabi di takhrij ku Imam At-Tirmidzi, Imam An-Nasa'i, katampi ti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
Nah, para jamaah anu sami dipihormat sami dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Kita banyak yakin. Nah, yakin. Sekedik ya. Di dia dicarioskeun, Pak. Al-Qur'an bicara tentang kisah, tentang kejadian-kejadian nu dipayunan ku para nabi, ku para rasul, ku umat-umat kapungkur. Di antara kisah-kisah itu cerita tentang masalah keyakinan. Di dia disebutkan ayat hiji di antarana contoh uji nyali keyakinan nu dipayunan ku Nabi Musa alaihi salam. Wa huwa kalimullah Musa alaihi salam yaqulu li ashabihi hina ma adrakahum fir'aun wa wajadu al-bahra min amamihim wal aduwa min waraihim. Jadi diabadikan di surat Asy-Syu'ara ayat 61 nepikeun ka 66 para jamaah. Nabi Musa suatu ketika jeung para pengikutna menghadapi satu kondisi anu dalam hitung-hitungan akal buntu. Kenapa? Karena dikejar-kejar kan ku Fir'aun jeung tentarana mentok payunan laut. Nah, di payun aya laut kapengker aya Fir'aun anu sadayana tos nekat bunuh gitu. Dengan jumlah yang besar. Hitung-hitungan akal buntu. Tetapi diabadikan di surat Asy-Syu'ara itu ternyata teu aya buntu keur jalma nu yakin. Teu mungkin cek akal, mungkin buat Allah. Allah hanya memerintahkan Nabi Musa, pukulkan tongkatmu ke laut itu, terbelahlah laut. Jelas para jamaah? Itunya. Walamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Jadi disebutkan berkumpullah dua kelompok, satu kelompok Nabi Musa dan orang-orang yang beriman, dua kelompok orang-orang kafir yang hendak menangkap membunuh Nabi Musa dan para pengikutnya. Di depan aya laut, di pangkal aya Fir'aun. Ya. Para sahabat Nabi Musa mengatakan qala ashabu Musa inna lamudrakun, kita terperangkap. Apa kata Nabi Musa? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kita tidak terperangkap. Yakinlah bahwa Allah bersamaku. Inna ma'iya rabbi, sesungguhnya bersamaku ada Tuhan. Sayahdin, Tuhanku pasti akan memberikan jalan. Ya. Yakin tuh batu. Jadi teu kieu kakepung teh halah kumaha ieu spontan. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Tidak ada kata buntu. Karena sesungguhnya Tuhan bersama aku dan Tuhan akan memberikan jalan. Tuhan itu Allah Subhanahu wa taala. Laras Pak, karena spontan kalimat itu yang keluar, dorongan keyakinannya, kan puntennya banyak kata-kata seseorang itu menggambarkan isi hati. Aya jelema nu nyebut teko mah bakal ngaluarkeun cai sesuai eusina. Aya teko di eusian cai teh dikucurkeun kaluar naon? Teh. Nya. Ya. Teko di eusian kopi dikucurkeun keluar kopi. Jadi mulut itu akan mengeluarkan isi hati. Nabi Musa mengatakan qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Tidak, kita tidak terjebak. Enggak ada jalan buntu. Kenapa? Karena Allah bersamaku. Allah akan memberikan jalan untuk aku. Tak eta kalimat spontan. Jadi jalma mah bakal ngaluarkeun kata-kata pesimis atau optimis itu bergantung isi hatena. Ya, lamun sanes ahlul yakin Pak, kajebak siga kitu, terus nu di tukang ngaromong, "Pak, kajebak, Pak." Heuh aing ge bingung gitu ya. Gitu. Tapi yang yakin enggak.
luar biasa. Jadi yakin teh Pak berproses. Yakin itu tidak bisa datang pada seseorang spontan, enggak. Dia berproses, ya. Kudu ngaji ngalahirkan pemahaman, gitu ya. Terus jatuh bangun, kemarin ragu, sekarang ilmunya bertambah. Ditempa ku ujian ku Allah. Naik kelas, diuji deh. Yakin itu persis juga ikhlas, Pak. Jelema teh moal bisa ikhlas sekaligus. Ikhlas itu berproses. Terus belajar, terus latihan, terus bergaul jeung jelema nu ikhlas. Insyaallah pada akhirnya Allah akan sempurnakan ikhlas. Yakin juga begitu. Yakin itu berproses. Karena yakin itu kan buah, Pak, buah tina pemahaman. Pemahaman itu bakal datang buah tina pengajian. Jadi jelema anu teu ngaji moal bisa, Pak. Yakin moal bisa. Maka lantaran Nabi Musa nyebat gitu, Allah ngahargaan. Cek Allah, fa'auhayna ila Musa anidrib bi asokal bahra fanfalaqa fakana kullu firkin kattaydil azim. Aku wahyukan kepada Nabi Musa, pukul laut itu dengan tongkatmu, akhirnya terbelah dua, Pak. Eta masing-masing belahan cai, palidi siga gunung agung, palidi siga gunung agung, kadi siga jalan tol, Pak. Akhirnya Nabi Musa lari zat jeung para pengikutna, begitu terus lewat disusul ku saha Fir'aun zat, Fir'aun jeung para pengikutna cai nutup paeh kabeh. Nabi Musa jeung para pengikutna salamet. Itu perjuangan tuh Pak gitu. Jadi asal nama di awal-awal Nabi Musa jeung para pengikutna teh perih Pak, getir, sakit, tipenya. Masya Allah, diintimidasi, diusir, wah dipitnah macam-macam, sakit banget. Fir'aun katingalina selalu berjaya, selalu unggul, selalu menang. Gitu ya. Tapi pada akhirnya gitu Pak, ari jagoan mah eleh heula dina film kayaknya. Banyak. Eleh heula ujung-ujungna kan gitu. Jadi ayeuna ge sama Pak, hari ini sama. Ya, peristiwa perang antara Nabi Musa versus Fir'aun dan para pengikutnya itu hari ini terulang. Hanya beda tempat, beda aktor, judul sama. Pertarungan antara hak dan batil. Yang hak diemban ku para dai, yang batil diemban ku para penguasa. Ari Fir'aun teh saha Pak? Ari Fir'aun teh, ya banyak. Ari Fir'aun teh ya penguasa anu hayang langgeng berkuasa, terus menghalalkan segala cara, diantarana ngamusuhan agama, ngamusuhan Rasul. Eta ngaranna Fir'aun. Jadi makana lamun nyaritakeun ayat tentang Fir'aun, ulah Fir'aun bimakna fisik geus anggeus, tapi bimakna sifat, bimakna karakter. Aya penguasa nya geus kadong ngeunah jadi penguasa bernya jadi betah ya, saperiode hayang dua, geus dua periode hayang tilu periode, geus tilu periode hayang salawasna. Kejadian ayeuna kan Basar Asad tuh, Basar Asad jeung bapana Hafid Al-Asad jeung Basar Al-Asad di Suriah 50 tahun Pak berkuasa. Pada akhirnya apa? Sepandai-pandainya tupai melompat akan jatuh juga. Karena kekuasaan langgeng itu hanya milik siapa? Milik Allah. Gitu Pak. Jadi lamun orang dakwah nunyunah dia banyak. Dakwah nunyunah itu adalah dakwah anu menghadapi Fir'aun. Dakwah dihalangi ku Fir'aun, dijegal ku Fir'aun, penguasa maksudnya itu. Ya. Eta pa lamun teh aya surat ieu Asy-Syu'ara ayat 6 hiji nepi ka 60 genep. Mun teu diabadikeun Pak, bakal muncul kesan di generasi manusia kiwari seakan-akan Nabi Musa tuh teroris di udang-udang polisi. Polisina dalam halnya
Firaun. Ya, lamun teu diabadikeun mah itu bakal terkesan Nabi Musa tuh penjahat, diuber-uber ku raja jeung kepala tentara. Alhamdulillah diabadikan ku Allah. Ceritanya lain. Jadi Rasul dan orang-orang yang beriman bersamanya dikejar ku para penguasa dolim, ku para penguasa jahat. Sampai pada akhirnya jalan seakan-akan buntu karena tos tertutup, di depan cuma ada laut. Tapi buah dari keyakinan nu dimiliki ku Nabi Musa, maka ternyata teu aya kamus buntu. Semua bisa terjadi di luar dugaan. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun, gampang buat Allah. Makanya para dai orang sadaya napanya sing yakin. Tong yakin karena ilmu orang, da orang mah teu gaduh ilmu. Tong yakin karena kapinteran orang mah teu gaduh kapinteran Allah. Tong yakin karena harta banda orang, harta banda milik Allah. Tong yakin karena jumlah kita yang besar, enggak ada. Yakinlah kepada Allah, kehebatan Allah, ya, maha menepati janjinya Allah. Di antara janji Allah akan menolong para pejuang. Takbir. Allah. Itu ya. Insyaallah, insyaallah. Nah, hadirin sadayana jamaah nusami dipehormat sami dimuliakeun ku Allah taala. Pada akhirnya termasuk ieu, Pak. Dakwah kedah tetap semangat, ya. Kedah tetap naon? Semangat. Dakwah lain karena orang, dakwah lain karena organisasi, tapi dakwah karena diseru ku ayat, dakwah karena diseru ku hadis Nabi. Jelas? Lain agama nu butuh ka urang, kudu jadi dai. Dai Islam agama kagungan Allah. Pasti dijaga ku Allah, pasti dimenangkeun ku Allah. Adapun aya perintah urang kangge ngabelan agama, itu nyaahna Allah mere jalan ka urang. Ya. Komode sering dibahas umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu umurna pang pondokna, Pak, punten. Pang pondok lapisan umur umat Kanjeng Nabi itu. Hayang salamet dunia akhirat, maaf Pak, ngandalkeun salat sakedeung, ngandalkeun puasa sakedik, ngandalkeun sedekah sakedik. Beda jeung umat kapungkur umurna teh kan ribuan tahunnya. Ribuan tahun. Terus di mana tuh celahna? Ternyata umat Nabi Muhammad mah teu cukup saukur ku ibadah mahdhah, tapi kudu ngalaksanakeun tugas berjuang. Dakwah teh yang ngaranna. Sebab ku sabab ayana dakwah jalmi maot seakan-akan teu maot. Imam Syafi'i, Pak, akrab teu dicepil urang Imam Syafi'i. Pernah amprok teu? Maot lagi gus ratusan tahun. Imam Syafi'i ku lantaran dakwah. Ya. Siga aya, Pak. Dakwah. Setiap 5 waktu Imam Syafi'i kebagian kocoran pahala. Di abdi kenging karena abdi meraktekkan wudu Imam Syafi'i, ya. Abdi sholat ngocor ke Imam Syafi'i. Masya Allah, itu hebatnya jalma nu dakwah. Aya dakwah di panu hebat pisan karena kan bicara tentang hukum fikih tos lengkap tos sempurna ditulis ku para ulama. Bab fikih lengkap A nepikeun ka Z. Aya hiji, Pak. Ayeuna teh problemna eta hukum fikih teu kalaksanakeun dina kahirupan. Saukur aya dina kitab diajarkeun ku para kiai. Secara teori, praktekna aya teu aya? Teu aya. Nah, membutuhkan ayeuna institusi. Institusi eta ngaranna khilafah. Jadi nu berjuang negakeun khilafah bari ngiringan kana contoh nu geus dicontohkeun ku Kanjeng Nabi, maka gaduh niat. Syariat Islam teh hayang ngadeg sampurna lain saukur diajarkeun secara teori. Eta ku niatna unggul getos kenging, Pak. Berjuang kaburu maut, syariat Islam can ngadeg, janji Allah nu nyampurnakeun. Ke atas para jamaah, orang
kedah yakin karena itu ya. Sing yakin para hadirin sadayana, setiap kalimat dakwah orang berbuahkan keriduan dan pahala. Setiap langkah orang, hembusan napas orang, debu-debu, kerikil, pepohonan, seluruh malaikat mendoakan kita. Ya, sing yakin bisa. Tong hitungan dina dakwah. Tenagana, waktuna, hartana, bila perlu nyawana disiapkan ke dakwah. Takbir. Itu ayat hadisna Nabi nyebatkan innallaha wa malaikatahu wa ahlas samawati wa ahlal ardi hatta namlah fil hajar wal hud fis samak la yusalluna ala muallimin nasi al khaira. Cek Nabi, sesungguhnya Allah bersolawat, artinya merahmati. Para malaikat bersolawat, artinya beristighfar. Seluruh penghuni langit, seluruh penghuni bumi. Apa penghuni bumi? Tatangkalan, bebatuan, semuanya, matahari, semuanya. Sampai seluruh semut, sampai seluruh ikan di samudra. La yusalluna, sungguh semuanya bersolawat. Kepada siapa? Ala muallimin nasi al khaira, kepada orang yang mendakwahkan kebaikan, kepada orang yang mengajarkan kebaikan. Kajalma anu karsaeun dakwah. Oh, langsung Pak disolawatan ku Allah Pak. Kan ari dina Al-Qur'an ayatna innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, sungguh Allah bersalawat merahmati Kanjeng Nabi. Wa malaikatahu, para malaikat bersolawat nuhunkeun istighfar ya kangge Kanjeng Nabi. Nabi teh aya dosaan, diistighfaran kok ku para malaikat naikkeun derajat maksudna. Ieu ayat ieu cerita tentang betapa untungnya Nabi Muhammad SAW. Kenapa untungnya? Disolawati ku Allah, disolawati ku para malaikat. Nabi ngadawuh hadis nu tadi lain kersana Kanjeng Nabi, sabab Kanjeng Nabi mah ngadawuh berdasarkan wahyu. Lungsur wahyu ti Allah, ucapkan kalimat ieu wahai Rasulullah. Keluar kalimatna, sesungguhnya Allah mensolawati para dai, malaikat mensolawati para dai, seluruh ahli langit mensolawati para dai, seluruh penghuni bumi bersolawat kepada para dai. Betapa untungnya orang-orang yang berdakwah. Tong ningali poe ayeuna Pak, dakwah ka ditu teu meunang duit. Dakwah ka ditu teu meunang duit, nu aya ngaluarkeun duit. Tong hitung-hitungan. Ya, lepaskeun wae sebagaimana Allah juga memberikan nikmat kepada kita, teu hitung-hitungan Pak. Mana ada hirupan udara yang dihitung ku Allah. Denyutan jantung ku Allah, kasih rezeki, kasih kenikmatan memandang anak istrinya, kasih kenikmatan lidah bisa mencicipi rasa makanan. Luar biasa, Allah teu hitungan tuh. Pertanyaannya, kalau Allah memberikan banyak nikmat kepada kita tanpa terhitung jumlahnya, wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha, pertanyaannya muncul, kenapa kamu hitung-hitungan dengan Allah? Kunaon hitung-hitungan jeung Allah? Ya. Jadi belum lagi itu, kita juga memahami ini hidup kita ini semuanya punya Allah. Ya, dari ujung rambut sampai ujung kaki, berikut nyawa nu dikandung di badan orang, itu punya siapa? Punya Allah. Milik siapa? Maka gunakan ini untuk bela agama Allah. Takbir. Allah. Itu para hadirin sekalian, semangat ya. Semangat. Iya Pak, modal dakwah orang mah eta. Ya, ngandalkeun naon? Ngandalkeun sajen, materi ke perorangan enggak. Modal kita adalah yakin. Harus jelas. Pelajaran nu kadua. Ieu tauhid ya Pak ya. Diaoskeun we nya kitabna ya. Allahu laqad khalaqallahu al-jinna wal insa li'ibadatihi. Sungguh Allah telah menciptakan jin dan manusia untuk mengibadahinya. Sebagaimana firman Allah, wa ma khalaqtul jinna
wal insa illa liya'budun. Berikutnya firman Allah di surat Al-Isra ayat 23, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Dan Tuhanmu telah memutuskan hendaknya kalian jangan menyembah kecuali menyembah Allah, dan hendaknya kalian berbuat baik kepada kedua orang tua. Wa an Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu annahu qala kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin faqala ya Mu'ad atadri ma haqqullahi 'alal ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah. Kata Mu'ad bin Jabal, suatu ketika aku dibonceng oleh Nabi menaiki himar. Ya, terus Nabi bertanya, apakah engkau tahu wahai Mu'ad apa haknya Allah atas hamba dan apa hak hamba dari Allah? Aku menjawab, Allah dan Rasulnya yang tahu. Kata Nabi, perhatikan berjamaah, haqqullahi 'alal ibadi ayya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Haknya Allah dari hamba itu dua. Satu, agar hamba menyembah Allah. Dua, agar hamba tidak menyekutukan Allah dengan apapun. Dua tuh. Hak Allah nu kudu ditunaikan ku hamba. Terus hak hamba ti Allah naon? Saur Kanjeng Nabi, wa haqqul ibadi 'alallahi alla yu'adziba man la yusyriku bihi syai'a. Allah tidak akan menyiksa seseorang yang dalam hidupnya tidak menyekutukan Allah. Syirik gimana? Jalma upami teu syirik berarti ahli tauhid. Ahli tauhid itu dijamin masuk surga. Jadi ahli surga. Nah, para jamaah rahimakumullah, apa yang disebut ibadah? Ibadah adalah ismun jami'un. Ya, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu minal aqwali wal a'mali. Ibadah adalah segala sesuatu yang dicintai dan diridhoi oleh Allah, baik itu perkataan ataupun perbuatan. Wa hada yadullu ala annal ibadata taftadi. Ibadah itu ada tuntutan. Tuntutannya apa? Satu, al-inqiyada at-tama lillahi ta'ala. Harus pasrah tunduk sempurna kepada Allah. Amron wa nahyan. Atas perintahnya dan atas larangannya. Satu. Nuka dua pada jamaah. Wa antakuna hayatul mar'i qaimatan ala syariatillah. Ibadah itu tadi tuntutannya apa? Pasrah kepada Allah. Yang kedua, hendaknya kehidupan seseorang qaimatan ala syariatillah, tegak di atas syariatnya Allah. Sesuatu anu ku urang dipelajari, sesuatu anu ku urang diamalkeun, sesuatu anu fokus ku urang didakwakeun, tegakna syariat Allah. Ini makna ibadah. Yuhillu ma ahallahu Allah wa yuharrimu ma harramahu Allah. Menghalalkan apa yang dihalalkan Allah dan mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah. Itu ibadah, Pak. Jadi perhatikan ya. Wa yakhda'u fi sulukihi wa amalihi wa tasarrufatihi fi kulliha li syar'illah. Perjalanan hidupnya, perjalanan pola pikirnya, perjalanan amaliyah, seluruhnya tunduk terhadap syariat Allah. Itu jalmanu ibadah kudu gitu, Pak. Mutajarridan min hududi nafsihi wa nawazi hawahu. Terbebas dari keterlibatan nafsu dan keterlibatan pertentangan hawa nafsu. Jadi ada hawa nafsu menghalang-halangi tunduk kepada syariat, dikalahkan, Pak.
Orang yang tidak beribadah kepada Allah, suatu ketika dia taat, tapi tercocok jeung hatena agama nu dielehkeun. Hawa nafsunya yang dimenangkan. Maka fala yakunu abidan lillah man khada'a li rabbih fi ba'di jawanibi hayatihi wa khada'a lil mahlukin fi jawaniba ukhra. Bukanlah termasuk orang yang menyembah Allah seseorang yang dalam satu hal tunduk kepada aturan Allah, tapi dalam hal lain tunduknya kepada aturan makhluk. Wa hadzal makna yu'akkiduhu qaulullah ta'ala. Apa yang diterangkan tadi itu dikuatkan oleh firman Allah surat An-Nisa ayat 65. Kata Allah, fala wa rabbik, demi Tuhanmu hai Nabi Muhammad, la yu'minuna, mereka tidak beriman, hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum, sehingga mereka menjadikan engkau satu-satunya hakim pemutus atas semua urusan mereka. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Yang kedua, di dalam hati mereka tidak ada protes, tidak ada kecewa atas keputusan engkau wahai Nabi Muhammad. Yang ketiga, wa yusallimu taslima. Sallallahu Muhammad. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa maruya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu bihi. Kata Nabi, kalian tidak termasuk orang beriman sehingga hawa nafsunya harus tunduk terhadap wahyu yang aku bawa. Jadi gitu Pak, iman tuh butuh bukti. Bukti apa? Kalahkan hawa nafsu demi memenangkan wahyu. Kalahkan hawa nafsu demi memenangkan syariat Allah. Jelas? Jangan dibalik. Kalahkan syariat Allah demi ego, demi hasud, demi kesombongan, demi keangkuhan, demi hawa nafsu. Nggak boleh. Jadi kita ngaji di Kopiah itu selalu bicara tentang itu Pak. Sucikan syariat Allah, agungkan syariat Allah, pelajari syariat Allah, amalkan syariat Allah, dakwahkan syariat Allah. Bagi siapa? Dakwahkan kepada individu, dakwahkan kepada masyarakat, dakwahkan kepada pemerintah agar syariat Allah ini ditegakkan menjadi hukum yang mengatur individu, masyarakat, dan negara. Takbir. Gitu para hadirin sekalian. Coba perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi, maaf, kalimatnya disarahin lagi. Maka fala yatimmu imanul abdi, tersampurna iman hamba illa idza amana billah wa radiya hukmah fil qalili wal kasiri wa tahakama ila syariatihi wahdaha fi kulli sa'nin min syu'uni. Bahasanya gitu Pak. Iman seorang hamba itu tersampurna kecuali satu, dia harus iman kepada Allah. Dua, ridho dengan hukumnya Allah. Tiga, selalu mencari hukum kepada syariat Allah saja. Fi kulli sya'nin min syu'uni, dalam seluruh urusan hidup. Fil anfus wal amwal wal a'rad. Menyangkut tentang diri, menyangkut tentang harta, menyangkut tentang kehormatan, semuanya ingin diselesaikan dengan syariat Allah. Wa illa, kalau tidak mau begitu, kana abidan li ghairihi, berarti dia menyembah selain Allah. Wa illa, kalau tidak begitu, maka kana abidan li ghairihi, berarti dia abid, berarti dia hamba untuk selain Allah. Gitu Pak. Makanya surga yang demikian mahal akan diberikan kepada orang yang beriman tuh ternyata iman yang butuh pembuktian. Bukan cuma iman di mulut, aku iman kepada Allah, diberi syariat Allah, tercocok. Waduh. Bukan cuma iman kepada Nabi Muhammad, diajak nurut ke kanjeng Nabi Muhammad. Enggak, maaf, saya boga panutan sejen. Nggak bisa kayak begitu. Jelas para jamaah.
Di ini ya, Masya Allah. Mana ini? Allah Subhanahu wa taala berfirman di surat An-Nisa ayat 60. Coba perhatikan, Pak. Alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu asyaitanu an yudillahum dhalalan ba'ida. Kata Allah, tidakkah engkau memperhatikan wahai Nabi terhadap kelakuan mereka orang-orang yang menyangka dirinya iman kepada Al-Quran, nyangka iman kepada Al-Quran. Buktinya apa? Ketika ada masalah enggak mau dihukumi oleh Al-Quran. Yuriduna ayyatahakamu ilal togut, bahkan berkeinginan dihukumana ku togut. Apa togut itu? Para mufassir menyebutkan togut itu aya 4. Nuka hiji iblis, setan ya, dihitung hiji dah. Nuka 2 naon? Qanun wadiyah, undang-undang buatan manusia anu nyata-nyata bertentangan jeung hukum Allah, itu togut. Jadi undang-undangna togut, nu nyieunna togut, anu taatna dengan sukarela itu nu taat ka togut. Nu katilu togut itu as-sahir, tukang sihir. Nu kaopat togut itu adalah al-kahin, dukun. Togut kata Pak. Lain sogutnya. Togut. Wa qad umiru ayyakfuru bih, padahal terhadap togut mereka sudah diperintah untuk kufur. Ini malah minta dihukuman ku togut. Makanya disebut ku Allah jalma nu kieu teh imana iman za'am, nyangka. Nyangka boga duit padahal teu boga duit. Nyangka iman ka Quran padahal cek Allah teu iman ka Quran, ari kitu kalakuanna mah. Nah, kitu maksudna, Pak. Maka wal ubudiyatu lillah, kembali lagi makna daripada ibadah kepada Allah itu apa? Ibadah kepada Allah itu wal ubudiyatu lillahi wahdahu wal bara'atu min ibadati tagut wa tahakum ilaihi min muqtada syahadati an la ilaha illallah wahdahu la syarika. Beribadah kepada Allah saja, berlepas diri dari beribadah kepada tagut, selalu mencari hukum kepada hukumnya Allah. Ini termasuk tuntutan kalimat syahadat. Orang ucapkan kalimat syahadat, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kada sing pasehnya aya kene jelema maca syahadat maca lagi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu memacan atuh ya. Ieu mah asyhadu, aku bersaksi, ai atakidu, abdi nekadkeun, bersaksi ku hate banyak bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Dibacanya asyhadu. Lamun dibacana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hartina teu nyambung. Macan cenah. Bahwa teu aya pangeran selain Allah. Macan bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad utusan Allah. Asyhadu. Asyhadu. Eta kalimat syahadat Pak diucapkan ayat tuntutan, boro-boro syahadat. Ikrar komitmen jeung Allah, ijab qabul nalika orang nikah, nugus nikah. Qabil tu nikah wa tajza abdi nampi nikahna kawinna sareng fulanah binti fulan kalawan mas kawin sekian. Eta qabil tu itu ayat tuntutan. Naon tuntutanna? Seorang laki-laki yang sudah qabil tu menerima anak perempuan dari orang tuanya dijadikan istri dia. Ayat tuntutanna 1, wajib ngadidik nafkah lahir ngaranna. Ya. Wajib menyalurkan
gharizatun nau, hubungan intim. Makanya di kitab fikih, seorang laki-laki yang kedapatan maaf syotong nagis tehudang, itu sah perempuannya untuk menggugat cerai, karena salah satu tujuan dari pernikahan adalah untuk menyalurkan kepuasan itu. Ya, laki itu kudu karuat katanya. Punten ya nu can narikah ya, tutup telinga. Terus berikutnya apa? Nafkahan lahir, makannya, ya, kerja keras untuk memaksimalkan istrinya bisa makan, ngasih pakaian, ngasih tempat tinggal. Itu qabil tuh kadinya, Pak. Makanya dosa gede lalaki nu teu ngadidik pamajikanana, dosa gede lalaki anu teu muaskeun biologisna, dosa gede lalaki anu teu daekeun gigawe neangan nafkah keur nyumponan kabutuh daharna, butuh pakaian jeung tempat tinggal. Dosa. Leuwih dosa deui salakina nu ngarengkol we pamajikan anu digawe. Maka dosa. Qabil tu itu ayat tuntutan. Apa tuntutan qabil tu itu? Jangan sakiti perempuan, baik secara verbal ataupun secara fisik. Nggak boleh. Hadirkan kenyamanan, hadirkan ketenangan. Itu karenanya maka Allah bilang litaskunu ilaiha, hadirkan kedamaian. Ieu pamajikan disia-sia, dikoblok-koblok, ditolol-tolol, teu hidang we lalakina. Ya. Masya Allah. Makanya pulang pengajian kudu tambah sayang ke istri itu, kudu tambah nyaah ke pemajikan. Gitu, Pak. Ya, atas. Itu. Qabil tuh, eta qabil tuh ayat tuntutan atau angot syahadat mah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu bukan ucapan kosong tanpa tuntutan. Ayat tuntutan, mun tuntutan teu terpenuhi, kosong melompong bae eta. Jeung syahadat model kitu teu aya jaminan engke nutupan neraka, ngahalangan diri tina neraka, mukakeun pintu surga teu aya jaminan. Syahadat nu aya jaminan, ditutup pintu neraka, dibukakan pintu surga keur manehna, syahadat anu aya eusian. Naon eusina? Tadi, Pak. Sebatkeun al-ubudiyah lillahi wahdah, ngahambakeun diri ngan ka Allah hungkul, wal bara'atu min ibadati tagut, berlepas diri tina nyembah ka tagut, wa tahakkumu ilaihi, selalu mencari kepastian hukum tina hukum syariat Allah. Takbir. Jadi mulia perjuangan Kopiah tuh, mulia banget. Makanya abdi nyebatkeun kieu, pernah abdi nerangkeun, Pak. Jadi di Kopiah itu selalu diingatkan target minimal untuk bekal mati. Apa target minimalnya? 1, pastikan di dalam hati kita ingkar dengan semua aturan buatan manusia yang nyata-nyata bertentangan dengan hukum Allah. Nu kadua, pastikan dina hati orang memiliki keinginan, memiliki kerinduan ingin diatur sepenuhnya ke hukum Allah. Perkara kapan hukum Allah itu tegak bisa mengatur kehidupan kita, bukan urusan kita. Itu urusan Allah. Tetapi seorang muslim wajib punya cita-cita itu. Lamun aya jelma Islam ngakuna Islam, Pak. Begitu ditanya, setuju teu jeung undang-undang nu ayeuna diterapkeun di bangsa orang? Oh, setuju saya mah. Gagal, Pak. Ngakuna Islam. Begitu ditanya, hayang teu maneh diatur ku hukum Islam? Ya teu bisa da Indonesia mah negara Islam. Teu cocok Islam mengatur Indonesia. Cocok anu ayeuna, alus anu ayeuna. Maot, Pak, gagal maot tauhid. Kan nemen, Pak, jelma hirup puluhan tahun ngaku muslim, teu boga kahayang-kahayang acan diatur hukum Islam. Atuh keur naon asup Islam?
ngaheureun-heureun. Da Islam teu butuheun, henteu, Islam teu butuheun jelema eta. Gitu Pak. Minimal boga kahayang. Eta nu dimaksud dina ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Cek Allah he jalma nu iman, anjeun takwa ka Allah sing bener. Anjeun kabeh ulah maot kecuali dina kahayang Islam. Keur maot model kumaha, maot sababiah kumaha, maot keur di mana teu persoalan. Nu jadi soal mah mun maot teu mawa Islam eta nu diwanti-wantikeun ku Allah sampai maket nun taukid sakilah wala tamutunna anjeun kabeh ulah maot cek Allah illa wa antum muslimun kecuali maneh muslim. Tanu disebut kecuali maneh muslim teh Pak di antara syaratna minimal boga modal eta. Maot teh boga bekal hiji ingkar kana hukum togut, nu kadua kahayangna gede 100%, kuring mah hayang diatur ku hukum Allah wungkul. Takbir. Kitu hadirin sadayana. Salatna loba, puasana loba, zakatna loba, hajina, umrohna unggal minggu sugan. Maksudnya. Tapi nah hate teu boga kahayang diatur ku hukum Islam, gagal. Nah hate masih ngomong kieu, keun wae hukum mah teu kudu hukum Islam oge. Nu penting mah bisa ngahadirkeun keadilan, nu penting mah bisa ngahadirkeun kemakmuran. Tungtung nama adil henteu makmur henteu. Akidah we hancur. Itu. Dan nu bisa ngajamin alam dunia dipenuhi ku keadilan, itu hanya hukum nu datang ti Allah nu Maha Adil. Hukum nu matak ngajamin dunia dipenuhi dengan kesejahteraan, keamanan kesejahteraan, itu hanya hukum yang datang ti Allah nu Maha Sejahtera. Al-Muhaimin, As-Salam. Itu para hadirin. Jelas para jamaah. Itu. Makanya di dia disebatkan Pak, Masya Allah ya. Fallahu subhanahu wa ta'ala huwa rabbun nas. Allah Ta'ala itu adalah pengatur manusia. Ayo bisa bantah? Allah itu pengatur manusia, nu ngatur mata poe, ngatur angin, ngatur datangna peuting, ngatur datangna beurang. Wa ilahuhum, Allah itu adalah Tuhan manusia. Ada yang bisa bantah? Huwallazi khalaqahum huwallazi ya'muruhum wa yanhahum. Dia Allah yang menciptakan makhluk. Ada yang bisa bantah? Tapi kenapa ketika Allah memerintah berani membantah? Tapi kenapa ketika Allah melarang berani membantah? Ya persoalan Pak. Percaya Allah Tuhan, Allah yang menciptakan, Allah yang mengendalikan ini alam, Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan. Iman pisan di apa? Daek teu diatur ku Allah. Nah, apal bae teman teu. Teu cager eta. Gagal kabeh nu tadi iman teh ku aya eta mentok gagal. Ya. Makanya Al-Qur'an nyebutkan wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunallah. Sungguh apabila engkau bertanya wahai Nabi Muhammad kepada orang-orang musyrik itu tentang pertanyaan siapa pencipta langit dan bumi, mereka pasti bilang Allah pencipta langit dan bumi. Percaya Allah ada, percaya Allah Tuhan, percaya Allah pencipta langit dan bumi dan seisinya, tapi dihukumi ke Allah jelma musyrik, jelma kafir. Kenapa? Satu, giliran Allah memberikan perintah dan larangan ditolak mentah-mentah. Hartas Pak jamaah. Eta tuntutannya Pak ya. Maka para jamaah rahimakumullah, terakhir nu ngaji mesti nyebut terakhir enak pisan Pak. Terakhir ya perhataskeun. Insyaallah ya renungan Pak. Coba direnungkan 2 ayat dari surat Al-Maidah ayat 49 dan 50. Nanti di rumah dibuka. Ayat firman Allah ki Pak.
Wa anihkum bainahum bima anzalallah. Wahai Nabi, ini perintah Allah ke Nabi. Kaidahnya mengatakan perintah Allah kepada Nabi itu perintah Allah kepada umatnya Nabi. Kecuali ayat dalil anu ngajelaskeun itu perintah khusus untuk Nabi. Dan perintah ini tidak ada dalil yang menyusul bahwa ini khusus untuk Nabi. Maka kembalikan ke hukum asal, perintah kepada Nabi adalah perintah kepada umatnya Nabi. Apa isi perintahnya? Perhatikan. Anihkum bainahum bima anzalallah. Ya, hukumi manusia ini dengan hukum Allah. Kapan kita bisa menghukumi manusia dengan hukum Allah? Ketika ada institusi negara, karena khilafah. Jadi ayat ini perintah negakan khilafah. Dah hukum Allah mau bisa tegak ku RT moal. Ya. Boroning RT Pak, bupati hayang negakeun syariat Allah, eleh ku gubernur. Gubernur hayang nerapkeun syariat Allah, eleh ku menteri dalam negeri. Menteri dalam negeri eleh ku presiden. Nyanda. Presiden eleh ku saha? Oligarki. Adinya lumpat, putar gitu. Satu. Yang kedua, wala tattabi ahwa'ahum. Wahai Nabi, jangan kau ikuti hawa nafsu manusia. Tapi ikutinlah wahyu. Dua. Yang ketiga, wahdarhum, waspadai mereka wahai Nabi. Ayyaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaik. Dari segala mungkin upaya yang dilakukan mereka untuk menggelincirkan engkau walau sedikit dari hukum Allah. Tiga. Iya seruan kepada umat. Maka fa'in tawallau, kalau mereka berpaling, maka fa'lam, ketahuilah, annama yuridullahu ayyusibahum biba'di dunubihim. Allah nanti akan mengeksekusi mereka dengan hukuman akibat dari sebagian dosa mereka. Wa inna katsiran minan nasi lafasikun. Berikutnya kata Allah, apa hukmal jahiliyati yabghun? Apakah kepada hukum jahiliyah mereka condong? Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumi yuqinun. Lantas hukum siapa yang lebih baik dibandingkan dengan hukum Allah? Bagi orang yang yakin, artinya apa? Ini istifham, maknanya nafi. Bagi orang yang yakin dengan Allah sebagai Tuhan, bagi orang yang yakin terhadap Islam sebagai agama, bagi orang yang yakin terhadap syariat adalah sebuah sistem, bagi orang yang yakin bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah, kesimpulannya apa? Bagi dia tidak ada hukum yang baik selain hukum Islam. Takbir. Al-Maidah ayat 49 dan 50. Jadi para jamaah rahimakumullah, sambungkan jeung materi nu tadi tentang yakin, ya, tentang naon? Tentang yakin bahwa apa yang sedang kita perjuangkan yakin, ayatna aya, hadisna aya. Jelas? Gitu. Karena ayatna aya, hadisna aya, modal orang kudu yakin. Jamaah rahimakumullah, mulai malam ini banyak anu tadina semangatna tos turun kencang deui. Dicas ya. Ya. Nu tadina geus kencang apa? Kencang deui. Ya. Kudu leuwih. Nah ieu pentingna ngaji. Pentingna ngaji itu gitu, Pak. Nguatkeun kanu tos kuat, ningkatkeun kanu lemah. Gitu. Sekali ini Pak, modal orang dalam berjuang adalah keyakinan, mengimani Allah, mengimani ayat Allah, mengimani kesempurnaan dan kehebatan teladan Rasulullah. Dan hijri Pak, sing yakin apa yang sedang kita perjuangkan ini adalah semuanya karena kita sayang dengan umat manusia, karena kita peduli dengan negara kita. Negara Indonesia ini Pak, bukan warisan dari tokoh bulan, bukan. Tapi ini Indonesia itu adalah amanah dari Allah untuk bangsa Indonesia agar dijaga Indonesia ini. Jangan sampai dijajah. Jangan sampai ada diisi dengan kezaliman. Jangan sampai Indonesia di atasnya diisi dengan praktek-praktek kejahatan. Allah enggak suka, Allah enggak ridho.
Gitu kan harus para jamaah. Jadi lamun aya nu nuduh macam-macam, jalma keur berjuang di hayang nyalamatkeun Indonesia ku syariat Allah, malah dituduh macam-macam, membahayakanlah segala macam, pemecah belah segala macam. Manehna nu ngabahayakeun? Manehna nu pemecah belah? Gitu hadirin sadayana. Ini bukan warisan dari bulan dan bulan. Ini Indonesia adalah amanah dari Allah kepada kita untuk dijaga. Kahartos mah. Nah, bisakah jagana ku hukum nu boga Indonesia? Ku hukum nu datang nu nyiptakeun Indonesia, yang punya Indonesia. Siapa? Allah Ta'ala. Gitu para jamaah. Manusia tuh modalnya timbang taat samina wa ata'na. Ieu cek Allah kudu kieu laksanakeun. Cek Allah ulah kitu ulah kieu tinggalkeun selesai. Ulah kieu singkirkeun hukum Allah, hayo nyieun hukum undang-undang. Lieur Pak, undang-undang jinan manusia mah akalna terbatas. Hanya menjangkau apa yang dilihat, apa yang diraba. Luar dari itu dia nggak bisa menjangkau. Makanya hukum buatan manusia mah Pak, aya cocok baheula teu cocok ayeuna. Aya cocok di Indonesia teu cocok di Brunei, nya teu. Tapi lamun hukumna hukum Allah, dulu, sekarang dan yang akan datang sama, karena yang dihukumi adalah manusia. Yang berubah itu kan sarana, infrastruktur, sedangkan Islam itu kan menghukumi manusia, bukan menghukumi sarana. Leres teh. Karena hukum Allah maka cocok di semua tempat, semua zaman, semua tempat sama. Karena hakikatnya orang tinggal dimanapun hakikatnya sama. Sebagai manusia yang ditaklif oleh Allah, yang diingatkan oleh Allah, asalmu dari Allah, akan kembali kepada Allah. Tugasmu di dunia adalah menyembah Allah. Sama. Gitu para hadirin sadayana, ya. Ulah bangor nolak hukum Allah, terus ngandalkan hukum buatan naon? Buatan akal. Duh, akal Pak teu ngarti akal mah. Gitu. Ulah bandel ya Allah. Setan ge bandel teu kitu-kitu teuing. Teu aya kisahna caritana iblis setan gitu nya nyieun undang-undang, nyieun hukum keur ngagantikeun hukum Allah, teu aya. Bangor-bangorna setan teu kitu-kitu teuing. Na jelema ampun ya. Jadi orang ngaji kieu teh ngaji nyaa, Pak. Soal bahasa hungkul kadang-kadang disebutkan garis keras, pada ngomong rada kencang. Soalnya nu dihareupan udak ngora lamun di lembu tunduh Pak. Nya teh. Jadi makanya tinggal jelema mah ulah omonganna tapi kontennya, isinya. Ya, ngomongna siga kieu siga beledag-beledug Pak. Tapi isina bener. Hayang salamet, ulah salamet sorangan, barengan salametna. Kan aya nu ngomongna halus tapi nyilakakeun kan? Bapak butuh modal enggak? Mau 5 juta, mau 10 juta, 20 juta, Pak. Cukup Bapak punya KTP sama fotokopi KK. Diproses 3 jam selesai, Pak. Ngomongna halus. Tapi ngejongklok kan eta mah. Sekalinan lagi kan edan-edanan mah gitu mah. Nya teu. Nah, jadi tong ningali ieu ningali kontennya. Banyak wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma hdi jami'an nas ila syariatil Islam kafah wa ila iqamatil khilafah ala minhajin nubuwah. Allahumma ansur jami'al mujahidin wal mujahidat fi kulli makanin, khususan fi Gaza, fi Rafah, fi Palestin, fi Suriah, wa fi kulli makanin bi iqamatis syariah wal khilafah wal jihad fisabilillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.